En SAC bei takpi hileh i buaina a veng ding sa. SAC Khalkha le Tedim ah om lo takpi hileh i buaina kipan lian a ve Khamtung diak bang supremacy kituh ding. Lingua franca, pau lian zaw kituh ding. Kua teng kipawl thei, kua teng kipawl thei lo, kua teng in nang zo, kua teng in nang zo lo, kua teng simmawhna thuak, kua teng thahna thuak, kua teng ngawngtanna thuak, kua teng lu pana blank nai taka phungkapna thuak. Tua pen hong pai ngiatngiat ding. Tun SAC pen Khalkha om teicia mahmah, Tedim a om teicia mahmah. A khem ciat vua om hi lai lai ve a huampi a. Khat veivei tun a huang pualam hong kaikhia ta, bang hang hong kaikhia. Nitumna lam Western i technology le Chinese technology kigawm, i drone hoih tuamtuamte khong zat cianga pen Tawlanji a dinga haksa semsem. A tunga Tawlanji ten drone hong zang masa. Tun SAC in drone hong zang kik tan hong zat cianga pen advance mahmah hong zang kei mawk ngiau ahih cianga. A khiat nopna uh pen a map a kilak siuseu. A mi tunga tulian ding pen kimu siuseu a lakkhia suk thei. Nidanga, okay, khan manin tangsuk pen ei, a huih nun tawh kizui in tulian in ci ei, ci bang maimai hi lo. Tua ahih cianga thu le la pen i khinkhai theih ding, i ngaihsut theih ding kisam. I gam i lei i vei theih ding kisam. I minam vei theih ding kisam. I vei luat le la i sawm a khatte khawng pen biakinn kizun lo ding. I pastorte khawng pen biakinn ah hong buai lo ding in ah, a CNF buai bang lian a, ZRA buai hong buai ding. Zomite zong tua bang. Nam vei lua le lamkhial ding. Nam i vei kei le cimang ding. Pu Si Cawng Kung a in ah pen Mar pau in ah, Mar pau tawh Pasian phatna a ding a hoih ngiat khum ngiat hi ci ahi ve. Tua dan a Marte na Pasian na phatphat in ah a cimang ahi ve tun. Lusei Hill ah, Mizoram ah Marte na amau i identity tun ah tawm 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 kik ding kithawi ahi ve. Amau mi tamte a hiang a cimang e tun a bang. Bang hang? Amau pen Pasian na phatphat a cimang e. Zomite zong Marte a bang thei lua. Ei zong tun biakinn sungah Pasian phat ding in ah, Pasian khat lungphat kei ding in ah, nainganzi khat zong thei lo ding. Pasian phatphat ding cimang thei lua e. Pasian phat a cimang zong om e. Pasian langpan a cimang zong om e. A hang in ah, a taktak a Zomite Pasian i phat ma cimang hi zenzen lo in maw. I pastor te na mi teng khem e. Amau nainganzi pen a pawlpi makaih nading a zang. A deihte upa pia, a deih namte, tua pa in tua ci ve aw, tua pa in tua ci kei ve aw, tua pa in tua ci ve aw, ci na black, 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 black long check a chuak chuak, a chuak chuak pa chuak, a pa, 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 ci kei amau kudai in. Tua pen politic kai ve, pawlpi sungah politic zang in ah, a pualam a politic pen deih lo. Tua pen Zomite siate, Zomite pastorte, Zomite tuucingte, tua dan ding hi lo. Leitung pen Pasian khengakna hi cianga, leitung khempeuh zong tuuhuang ahi ve. Topa lo lai ahi ve. Tua taka Pasian thu a thei tak lote na ngen zong, a um lo lo ta na ngaihsutte uh zong, tuate i gamtat dan pastorte nong a tel kul, tuucingte nong a theih siuseu a kul ahi ve. Tua khempeuh pen nainganzi, Pasian gam le dikna zong a le ci bangbang, Pasian gam i cih hih leitung buppi a khengakna zong i telsiam ding tampitak a kisam om. Tua ciang CNF te leuleu in lah pulpit le tua lo lai kibangsak e. Tua ciang a pulpit lo lai kibangsak in ah, a lo lai a teng pulpit a lut in ah, a pulpit a teng lo lai a pai cianga, sawm a khat sum le paite khempeuh pen CNF te ding a piak ziahziah, a piak a piak mai uh, CBC USA bang maw, a piak a piak. Tun Doctor Chau Lian Chang te khong, ama hun lai la hi lo deuh. Gen nuam lo kei. A kawm lakah amau zong buai neuhneuh. Ahi hanga a nam lungtang uh suk lua mahmah ahih cianga, nam lungtang i suk luat leh Pasian tawh kikhen ding, Pasian tawh kihal ding. Nam lungtang na neih kei leh identity nei lo hi ding. Mosi in ah a mite pen nam lungtang neite a deih ahi ve. Tua mah banga Mosi ngiat zong nam lungtang nei ahih tak cianga, Pasian in nang min kipsak ni, minam in kong bawl dinga, hih minam a i sate pen minam loin bawl ni, hih teng phiat ni, nang tawh thuciam thak bawl ni, a cih ciang Mosi in a nam lungtang na nei peuhmah in ah, mite in bang cih ding hiam Topa, Yahweh. Adoni, Adonai. Mite in ei bang cih mawk ding, hihte hon zo lo, panpih zo lo hong ci ding hi. Tua ahih manin kei pen nuntakna laibu panin ah kei pen tawntung sihna a lut dingin hong koih zaw inla, hihte hehpih ta peuh in, a cih pen tua pen nam lungtang ahi ve. Ahi hang tua pen Topa Jesu hun cianga nam lungtang pen na sia peuhmah, na suk peuhmah, na hoih lo het peuhmah. Bangzah hoih lo hiam cih leh, Topa Jesu hun lai-a Jews te in nationalism pen Sadducees, Pharisees cih a tuamtuam in tuate in bang ngaihsun uh hiam cih leh, Jews lo peuhpeuh pen ui banga a ngaihsun uh, mi a sim nuam lo ngiat uh. Tua bang nam lungtang pen a man hi lo. Tun tu lianah Mizo movement sungah zong hun khat lai-in ah Mizo te in ah a nam neu dangte pen simmawh bawl ahi ve. Tun Khalkha te in zong nam dangte pen simmawh bawl nuam ahi ve. Ei nam i pisak manin ah minam dang i simmawh leh tua pen nam itna dik hi lo. I identity kem dingin mi ate zong zahtak ding. Zahtak leng tua pen human right i cih a pen pen midang i ate it banga midangte a zahtak theihna tua pen human right. Tua ciang kei zong pen ZIUSA ah human advocate, mata human right ah advocate dinga hong kitel mah banga mi a i zahtak ding kisam. Tua i zahtak theih nadingah ei a i zahtak kul. Ei a zahtak lo in mi a i zahtak leh ei pen mi sung lut ding. Tua ciang mi tampi tak Mizo sungah hong lut ahi ve ua. A hangin ah Mizo cih khat pen zahtak ahih ciang vua Mizo sung lut in ah Mizo society a lut luat ciangah pen a identity uh pen gen ngam nawn lo. Tua pen human right man lo maw? Human right ahi pen nang i identity pen na zahtak banga mi a zong zahtak ding. Nang na ki-it banga mi zong it ding. Nationalist man lote pen amah ki-it in midangte mudah. Tua pen nationalist man lo. Tua ciang midangte amah ki-it in midangte mudah pen kua hi a? CNF. CNF in pen amau bek kikhual in ah CNDF hawlkhia, ZRA do, do kei, do den kei, tun tu dong hong zo siang nai lo in do thapai, hong zo nuam lua uh. A dam vua leh tu ciang a bat leh CNF in pen ZRA pen zo zo lo ding dinmun hong tung ta. CNDF ahih leh bel amah a nat laitak Falam lak khit deuh, mite a si dingte si khin, a liam dingte liam khin, thau hi thau tang om hanga training ngahsate khempeuh ahi ding za organize loh laitaka lawmten hawlkhia e. Tu laitak bangmau thuak ahi ve. Tua thuakna uh pen ei a dinga kiphatsak nading om lo, ei a dinga kilalsak nading om lo. I kigin hun hi zaw. Mite in ah sabuai tungah vaihawm ding ut lo a thau tong hawl ahih leh, en sabuai tungah pangkhe kha ding cih bang kingah lo. A ngah a ngah lo. Pawlkhatte in tua bang ka gen ciangah pen Khalkhate hua ci. Na nu Khalkhate ken hua peuhmah lo. Ka huat pen Laiholh ultungsak nopna tawh amau identity kem a midangte suknuai, sukzan nopna lungtang ken tua pen mudah ngiat. Tuni tua zah ci.